Selamat pagi, jumpa lagi di Berita Padang bersama saya, Afri Meriana. Sejumlah berita aktual dan menarik akan kami sajikan untuk Anda. Berikut 3 berita utama pagi ini. Pohon tumbang timpa satu mobil. BNNP Sumatera Barat ringkus 7 pengedar ganja. Diduga hilang kendali, truk pembawa semen curah terguling. Hujan deras dan angin kencang mengakibatkan sebuah pohon trembesi dengan panjang 20 meter dan diameter 65 cm. Tumbang ke jalan dan menimpa satu mobil di daerah Belakang Pondok, Kecamatan Padang Selatan pada Senin malam. Tim reaksi cepat BPBD Kota Padang yang mendapatkan laporan warga ke lokasi untuk mengevakuasi material pohon yang juga menghambat lalu lintas. Namun mengevakuasi pohon besar tersebut bukanlah perkara mudah. Petugas harus memotongnya menjadi bagian-bagian kecil agar mudah dienyahkan. Pasalnya, petugas BPBD hanya bermodalkan gergaji mesin. Setelah berjibaku hampir 2 jam, pohon berhasil dienyahkan petugas dan lalu lintas kembali normal. Tidak ada korban dalam peristiwa itu. Waktu pukul 18.30 kita dapat informasi dari masyarakat bahwa ada terjadi pohon tumbang di Jalan Belakang Pondok, RT 01 RW 3, dan langsung kita diberitakan ke Polsek Perobatan untuk menuju TKP, dan kita cek ternyata ada pohon tumbang jenis Tambesi, mungkin usianya lebih kurang 30 tahun. Korban jiwa nih, tapi ada satu unit mobil E300 box yang diparkir di depan pas di pohon yang tumbang. Saat sekarang, warga Padang harus waspada. Pasalnya, minggu ini, Kota Padang dilanda hujan deras dan angin kencang yang berpotensi menumbangkan pohon pelindung jalan. Sebagian besar pohon itu telah berusia lebih dari setengah abad dan banyak yang lapuk. Alfi melaporkan dari Padang. Selama 14 hari, polisi lalu lintas di Bukit Tinggi menggelar operasi Zebra Singgalang 2022. Berbeda dengan tahun sebelumnya, razia serentak yang akan dilaksanakan hingga 16 Oktober mendatang menyasar 7 kriteria, terutama pelanggaran kasat mata. Selama operasi, pengendara yang melanggar Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang lalu lintas menjadi sasaran petugas. Operasi Zebra bertujuan untuk menekan angka pelanggaran dan meningkatkan kesadaran pengendara menaati aturan berlalu lintas. Dilaksanakan tanggal 3 sampai tanggal 16 Oktober. Secara serentak dilaksanakan di seluruh Indonesia. Sistemnya nanti stasioner. Operasi Zebra menyasar 7 prioritas pelanggaran, yaitu pengemudi yang menggunakan telepon genggam, pengemudi masih di bawah umur, berbonceng lebih dari 1, tidak menggunakan helm yang berstandar SNI, pengemudi kendaraan dalam pengaruh alkohol, melawan arus, dan tidak menggunakan sabuk pengaman. Yang pertama, pelanggaran tidak menggunakan helm SNI, tidak menggunakan safety belt, mengemudi di bawah pengaruh alkohol, terus tidak ada yang kebut-kebutan, mengemudi di luar batas kewajaran, pelanggaran knalpot bising, terus berboncengan lebih dari 1 penumpang di belakang, dan pengendara di bawah umur. Tidak hanya itu, polisi juga menindak langsung kendaraan pribadi yang menggunakan lampu rotator, termasuk kendaraan dengan muatan melebihi ketentuan.
Dina Amrina melaporkan dari Bukit Tinggi. Seekor buaya masuk ke karamba nelayan di Kampung Nelayan, Kecamatan Sasak, Ranah Pasisya, Pasaman Barat. Dengan lahapnya, buaya memakan ikan dalam karamba tersebut. Kejadian ini membuat geger masyarakat. Pasalnya buaya sepanjang sekitar 3 meter kerap menampakkan diri. Sudah sering warga melihat buaya tersebut berenang-renang di muara sungai. Namun baru kali ini masuk ke dalam karamba. Menurut Tayung, seorang pengelola karamba, kejadian ini sekitar jam 2 siang pada saat hendak memberi makan ikan. Dilihatnya ada seekor buaya yang masuk karamba. Pengurus karamba dan masyarakat kemudian beramai-ramai mengusir buaya tersebut. Buaya ini memang kerap menampakkan diri. Bahkan warga sering memberi makan buaya dengan ikan karamba yang mati. Menariknya lagi, menurut pengakuan warga, buaya ini bisa dipanggil untuk diberi makan. Selama tahu awalum panah nyo tu mengganggu. Bahkan nyo masuk tu jari yang pun tak pernah diganggu. Nggak rusak. Pernah gitu, dirusak. Jadi biasanya tuh emang suka diberi makan itu, Pak? Iya, Rutin, Pak? rutin. Menurut salah seorang warga, ada beberapa lokasi penampakan buaya muara di daerah tersebut. Hal itu bisa terjadi karena aktivitas nelayan yang bersinggungan dengan habitat buaya. Ada juga sering melihat, tapi kejadian seperti yang ini nih baru perdana ini satu kali gitu. Ada juga berada di bagian jembatan gantung, ada juga di bagian jembatan utama kita yang berada di Pasar Lama ataupun di perairan dekat-dekat sini. Itu sudah banyak ditemukan. Alhamdulillah selama penampakan buaya ini tidak ada kendala dari kegiatan masyarakat, baik itu yang mencari di sungai ataupun penangkapan ikan di sungai. Alhamdulillah tidak ada yang terganggu. Warga berharap BKSDA Sumatera Barat membangun penangkaran buaya sehingga habitatnya tidak terganggu oleh aktivitas nelayan. Sejauh ini belum ada laporan warga yang diserang buaya. Safaatul Ulum melaporkan dari Pasaman Barat. Banyak objek wisata di Kabupaten Pesisir Selatan yang belum dipromosikan secara maksimal oleh pemerintah daerah. Salah satunya adalah Jembatan Pelangi. Jembatan dengan panjang 200 meter dan lebar 5 meter ini memang berwarna-warni, layaknya pelangi. Lokasinya di Kanagarian Salidosari Bulan, Kecamatan Ampek Jurai, Pesisir Selatan. Lokasi wisata ini mulai dibuka pada tahun 2019. Sempat sepi pengunjung saat masa pandemi, kini mulai dibuka kembali. Lokasinya berada di atas saluran air peninggalan Belanda dulu. Sensasi melewati Jembatan Pelangi inilah yang belum dijual oleh Pemkab Pesisir Selatan kepada para wisatawan. Pada zaman penjajahan Belanda, saluran air ini merupakan tempat lewatnya air yang digunakan untuk pembangkit listrik di daerah Pesisir Selatan. Tidak hanya Jembatan Pelangi, di dekatnya juga terdapat objek wisata Basianyui. Anak-anak warga lokal sering mandi-mandi di aliran Basianyui ini. Selain arusnya yang tidak terlalu deras, airnya juga jernih dan bersih. Objek wisata Basianyui tersebut memanfaatkan saluran air yang juga melewati 10 terowongan peninggalan Belanda. Wisatawan akan puas karena disuguhi pemandangan alam yang indah dan asri yang dikelilingi pegunungan. Yang menjadi eksotik adalah peninggalan Belanda yang bernama Polong Alam. Ada kampet pemandian, air terjun, kayak dam, bendungan, kayak Basianyui kayak pakai tubing. Ada yang pakai safety kan supaya nantinya pengunjung aman. Basianyui lah gitu. Sayangnya, kurangnya promosi dan perhatian dari Dinas Pariwisata menyebabkan objek wisata ini sepi dari kunjungan wisatawan. Banta Fauzan melaporkan dari Pesisir Selatan.